Me zo me duec'hour a vecher. Un 12 vloaz zo bennak am boa gwraet koñdision d'ur mestr un ti lec'h ma on, unan hag ur re anavetañ a fe bout kavet e Gwened a-bezh. Àr ur paper emañ ar stal izelitchour a vez en iliz-veur da gaout plasenn ar lise paraviz da preti-chinat mar lâr un dra-mañ un dra bennak doc'h. Ya, e oa ganti, ar stal dilhad en dra-se neuze. O vezañ kavet ur stal nemet dilhad merc'hed me a oar hein. Tchin-me un dibab hag un dibab èl ma lârer hein. Brier seiz ha belouz abid mec'hier fin ha nilon koustus. Korf ken mouchet a goûg, dilhad tuchentiled da vout douget get ar bitaouded a vez monet vragal. Daou baotr arall zo impliet àrnañ ivez. En arbenn am eus studi kañvec'h an hini am eus kavet ar lec'h-se. An daou arall ar re-se n'o deus gwraet forzh a studioù anezhe, met savet int a familh Penwich ha diouer mat feson da vevañ duchentiled ha daou d'oberioù. Ha deut un dra-se bara da hemañ en em glev mat o sort. Kaoz zo a vrasañ d'ur stal ha marse e vo gopret unan arall, ur gwaz meret, da greskat ar bare. Da cheniñ tra gwell c'hoazh, gwelet e vo. Bemdez e vez digor ar voutik d'un deiz a birat atav pachet d'ur lun hag e ya da hanteñ ur sul d'ober un dibenn-sizhun a-feson. 15 euro zigouer kenañ bep miz. O gwelloc'h miziad atav aet un hini am boa er lec'h ma oan ken. Montreux a bravidiañ eur hag argant un hini a werc'hen oa. Mais bon, nann, deus lec'h da glemm re. Na lec'h da gredañ èl ma vez gwell lies emañ tcheneiz-se ur labour drec'heñ. A-hed out teuer e vez retoar derc'hel àrnoc'h unan ha gober gwall a vez lakaat ur pratikoù en o aes. Gober cher doc'hte, plegañ d'o fennad daou respont onest. Ur wech cher, gouiet gober doc'h an dud hag o laka koutant. Drol eo marse met zisplija ket an dra-se din. Un tammig meret int ar-benn ma verc'h-ni ma dan e fin. Marc'hadour feson kaer gwellañ kemenerion Italia. Ha da wel ar ret ne sourte jamais ur labour àrnem. Ha komprenabl eo n'arru ket an dud a voyajat kenemp. Da stank merc'hed e c'hellfont 300 euro ha da brenañ un hiviz. Ya, klevet mat da peus, hein, 300 euro un hiviz noz. Deit op an droiad ha ma ziskouez deoc'h. Me zo me duec'hour a vecher. Un 12 vloaz zo bennak am boa gwraet koñdision d'ur mestr un ti lec'h ma on, unan hag ur re anavetañ a fe bout kavet e Gwened a-bezh. Àr ur paper emañ ar stal izelitchour a vez en iliz-veur da gaout plasenn ar lise paraviz da preti-chinat mar lâr un dra-mañ un dra bennak doc'h. Ya, e oa ganti, ar stal dilhad en dra-se neuze. O vezañ kavet ur stal nemet dilhad merc'hed me a oar hein. Tchin-me un dibab hag un dibab èl ma lârer hein. Brier seiz ha belouz abid mec'hier fin ha nilon koustus. Korf ken mouchet a goûg, dilhad tuchentiled da vout douget get ar bitaouded a vez monet vragal. Daou baotr arall zo impliet àrnañ ivez. En arbenn am eus studi kañvec'h an hini am eus kavet ar lec'h-se. An daou arall ar re-se n'o deus gwraet forzh a studioù anezhe, met savet int a familh Penwich ha diouer mat feson da vevañ duchentiled ha daou d'oberioù. Ha deut un dra-se bara da hemañ en em glev mat o sort. Kaoz zo a vrasañ d'ur stal ha marse e vo gopret unan arall, ur gwaz meret, da greskat ar bare. Da cheniñ tra gwell c'hoazh, gwelet e vo. Bemdez e vez digor ar voutik d'un deiz a vo birat atav pachet d'ur lun hag e ya da hanteñ ur sul d'ober un dibenn-sizhun a-feson. 15 euro zigouer kenañ bep miz. O gwelloc'h miziad atav aet un hini am boa er lec'h ma oan ken. Montreux a bravidiañ eur hag argant un hini a werc'hen oa. Mais bon, nann, deus lec'h da glemm re. Na lec'h da gredañ èl ma vez gwell lies emañ tcheneiz-se ur labour drec'heñ. A-hed out teuer e vez retoar derc'hel àrnoc'h unan ha gober gwall a vez lakaat ur pratikoù en o aes. Gober cher doc'hte, plegañ d'o fennad da respont honest. Ur wech cher, gouiet gober doc'h an dud hag o laka koutant. Drôle marse, met zisplijat chet un dra se dañ. Un tammig meret in ar benn ma veranteni ma dan e fin. Maradourer feson ker ge duellañ kemenerion Italia. Ah, da vel ar ret ne sourte jamais ur labour ar nem. Ma komprenable n'ar ut un dud a voyajat kenem. De te stank merc'hiet el fondañ 300 d'euros a de branañ un ivis. Ya, kleve mat de peus, hein, 300 d'euros un ivis noz. Deit o gant droiat a ma ziskouez doa.